jenda baba, ku jenda raga-raga. Erlayas nge pagi dungna, o Bapa. Ia genduari. Man bandu kam kerina kalimbubu kami Barus mergana. Enda enggo rende permen kami, sehkenndu kerna sokong-sokong. Lako guna pemenan perjabun permen kami beru Barus. Ia, rikut ras sembuyak seninandu, adi kam je si pemeren, si pariban ras pengalon. Enda me waktuna. Kami anakndu. Labo min ate kami nimbak ajarndu. Ia, kerina kam bas gelar sukut. Baik kam senina si pemeren, si paribanen ras pengalon. Kami anakndu. Ia, kepada ula-ula kami, Hutapea. Silakan. Udah nyanyi beremu. Hutapea beserta dengan rombongan. Ia bas lagu si pemenan e, kerina kam bas gelar kalimbubu, si ngalo perninin, si ngalo ciken. La ketadingen kam si ngalo perkempun. Ngandung kelaku, o Bapa. Ia, e man bandu kam si ngalo perninin, Tarigan mergana, si ngalo ciken, Sembiring mergana. La ketadingen pe kam si ngalo perkempun, Saragih Ginting. Bage pe kam si perdemui kerina i tengah-tengah jabu Barus. bandu kalimbubu kami. Enda enggo rende silih kami. Sehken toto pasu-pasundu. Serser kam kerina kalimbubu kami. Sukut kam sipemeren, siparibanen ras sipengalon. Ya, man bandu kalimbubu kami. Enda enggo rende silih kami. Sehken pasu-pasundu. Perbanenku si la rengadi erbahan sigel pusuhndu. Pia merance kal ka daging si kubaba, nande. Ku nande. Ku nande. Uda la tampil uda i dalan nindu nande, las la tampil las pe ikengkenndu. Ia ersada ilu ras panasndu. Aku gep-gep. Ya, kami kerina anakndu. Ngarak ka kam puang kami. E me tegun singalo rumas, rikut ras temanndu senina. Ngarak ka kam kari bas puang kami singalo peringin. La kita dingen tiken. Bage pe puang ni puang kami singalo kepekun. Sehken pasu-pasundu nandangi beberendu ntah pe kempundu. Bagi sada dalih kami selaku anak beru Barus, maka enda igunaken runggun pedayon pengantin enda duana. Maka roba kelaku, e maka jera kelaku, ula ne tangis, ula ne ngandung, nandingku. Kerina bagi perbahanenku nande, si la rengadi erbahan sigel pusuhndu. Ia merance kal ka daging si kubaba, nande. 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 Ulanai tangis, ulanai ngandung bapaku. Maka robah kel aku, e maka nawar kel aku. Ulanai tangis, ulanai ngandung, o bapaku. Runggun gereja, teman sejawat. Pas lagu si pedua kena sekali kita muat bagin. Kam keleng ateku, kam usurku si. Ya, ai man banta kita anak beru ndai. Ai enggo rende permenta. Ya, sidahi ku tengah. Bas ukur gulu. Anak beru ras anak beru menteri. Bincar cirembas ayona. Beru Barus ras engko beru Barus Kendai, gagam kerina. Sura-suranta sasa gundari. Langa terpese aku labo perban si gegehi bagenda ndenga. Ia, tali i bas gelar anak kuta, muda-mudi, teman meriah. Bage pe i bas gelar runggun gereja. I bas sada perpulungen sektor Taman Eden. Enda waktuna. Mari. Ngasa metua pe pagi la lit biasna. Gelah ersadalah pagi arihta duana. Sehat-sehat nai dahin si baba. Rende anak beruku. Ya, enda enggo rende. Min pagi. Ya, sehken pasu-pasunta. Ateku kita. Terus ku anak beru menteri. Ya, wajib menangkap. Seperarihen kita duana. Ya, man banta anak beru, anak beru menteri. La ketadingen pe kam muda-mudi. Tidak sadar. Ah, muda-mudi ku Terida. Bagi dua. Sektor. Ya, banci pasu-pasu tanah turang si erjabu. Bertiga. Apa min pagi ateku kita. Seperukuren, seperarihen, kita duana. Ya, berbadu muda-mudi ndai. Bagi kerbo sada nioga. Kuja sada, kuje bage duana. Lawes kin pe aku ku datas suruk meganjang, kena man tatapenku nde karoku. Lawes kin pe aku ndalani dalan si gedang, kena man daramenku bere tiganku. E maka turiken uga isi pusuhndu, ulanai ateku keleng e. Ena. Ya, si kuarapken ura-ura i pusuh bere karondu. Lawes kin pe aku ku datas suruk meganjang, kena man tatapenku nde karoku. Lawes kin pe aku ndalani pasar si gedang, kena man daramenku bere tiganku. E maka turiken uga nge kata sorandu, ulanai lasamkenndu ateku keleng e. Kena si kuarapken ura-ura i pusuh mama Gintingndu. Ang si kuarapken ura-ura i pusuh bere karondu. Lit kari impalna atena ngasak, jumpaina mamana ras mamina. Bage saja. Jumpai saja orang tua. Ula si erjabu enda asakndu. Ya, siap-siap. Man maduken pengantin duana. Jago. Ya, enggo banci kam kundul ku bas inganndu. Enda kami ngerana i bas gelar anak Kuta Penen, si tergelar i bas lintas agama. Ningen kami man bandu si erjabu, i ja jabundu enggo ibenakenndu arah pasu-pasu. Jadi i bas gelar lintas agama enda kami percaya awal dari perjabunndu enggo ibenakenndu arah kekelengen Tuhan. Jadi kami berharap tuhu-tuhu i bas temanndu sada kiniteken kerina, makana jabu si mbaru enda ilandaskenndu pagi arah Kata Dibata. Melala tantangan-tantangan kehidupan si pagi ilaluindu duana, tapi tek ras percayalah kam, adi berpengharapan kepada Tuhan, maka la lit si mesera i bas jabu e. Kami banci ngerana bage sebab kami pe ngenanami nge karena suka duka i bas kehidupan. Buen kadang-kadang susahna asang meriahna, tapi berlandaskan Kata Dibata semuanya pasti berlalu. Kami kerina anak Kuta Penen ertoto maka jabu si mbaru enda ipasu-pasu Dibata, ikaruniakenNa man bandu, emkap putra-putri, sehat jasmani bage pe rohanina, ras kam pe duana tetap semangat dalam menjalani kehidupan i bas mengayuh rumah tangga si mbaru. E maka man bandu pe kedua belah pihak orang tua, selamat kam i bas erjabuna anak tengah jabundu. Semoga Tuhan memberkati kam kerina sehat, terutama jabu si mbaru enda. Bujur man Dibata ras bujur man banta kerina. Katakensa selamat menempuh hidup baru man bandu kam abang kami ras kakak kami. Sangap kam i bas pejabuken jabu si mbaru enda. Jumpa kam tuah matawari ras bulan. Sangap perjabunndu, tetaplah kam erpengarapen man Dibata. Gelah kai pe pagi si nisurakenndu i bas jabundu enda, banci kerina erkesehen. Bage pe man bandu kam orang tua i tengah jabu Ginting mergana emkap beluang kami. Sangap kam i bas pejabuken abang kami enda beluang, sehat kam jenda nari kula bai, reh rejeki si simpar i bas jabundu. Aku pe labo beluh gedang ngerana, ciberen bujur. Jenda aku si mewakili pemerintahan Desa Penen ngatakensa man bandu keluarga Ginting mergana, selamat kam i bas pejabuken anak tengah jabundu, janah man bandu kam si erjabu Peri. Selamat Peri, enda enggo kam erjabu megin. E makana jadilah kam contoh si mehuli amin i ja pe kam pagi tading. Jadi, nterem nge enda kami ndai reh i Penen nari kila, cuman erkiteken situasi ras kondisi mungkin enda nari ngenca kami banci pajek cinder ingan enda. Jadi enda ula tama-tamandu ku ukurndu. Kami pemerintahan Desa Penen tedeng jenda ncara belas, bujur ikataken kami man bandu. Perpulungen si kelengi Tuhan, tetap kita ngataken bujur i bas lias ate Tuhan, si ngarak-ngarak kegeluhenta, seh bas paksa enda kita sehat mejuah-juah. Jenda cinder kami i bas GBKP Runggun Gerung Johor, i bas enda ngatakenca selamat i bas kam manteki jabu si mbaru man anak kami Ika Beru Barus, bage pe Ginting mergana. Segelahna panjang perjabunndu, sehat mejuah-juah kam, kelengindu jabundu, nakku. Bagi khotbah pendeta si nderbih, kuakap enggo cukup kuakap belas-belasna si mehuli kerna kata Tuhan. Kami saja pe orang tua si begi-begisa, mantap akap kami, tetap kami erlajar i bas jabu kami, amin pe enggo puluhen tahun. Jadi kam pe i bas manteki jabundu si mbaru enda, erpengarapen kami tetap kam erpengendes man Tuhan. I bas kai pe si iadapindu i bas jabundu, Tuhan bandu jadi persekutenndu. Sebab dahndu, mungkin sedekah enda kam erteman sebatas mejile-mejilena saja itehndu, tapi enda me awal pertama kam kenalan sepenuhna. E maka i bas enda tek kami, labo suka saja si reh, mungkin luka dan duka pe reh ka nge. I bas enda erpenalem kam man Tuhan, janah erpengarapen kami, enggo kari kam i Penen, ikutindulah kegiatan-kegiatan si lit i Penen, khususna i bas Moria bage ia, PJJ, segelahna tuhu-tuhu Tuhan lit i tengah-tengah jabundu. Jadi bage ka man kam orang tua, Mama Ika ras Bapa Ika, selamat kam i bas pejabuken anak kekelengenta. Sebab si Ika enda anak sada. E maka kam enggo cari metua. E me meriah nge ukurndu. I bas si enda arapen kami, runggun GBKP Gedung Johor, khususna Taman Eden. Segelahna mari ku lebe enda bersatu kita guna majuken sektorta. Ola ersungsungen, bagi cuaca, man-man udan, man-man melas. Enda pe bage adi erkiniteken, ola ersungsungen. Lagi oke, oke, lagi lang, lang, ola bage teman. Mari jenda nari ku lebe. Kai lit kegiatan-kegiatan i sektorta, tetaplah kam buat bagin. Sebab bagi kata ndai, kuidah i bas sektorta e, dahndu mela nterem pe anakna babana kerina PJJ. Jadi kam malik nari si ngganggu ate kami min, penuhlah kinitekenta man Tuhan. Segelahna tetap kita erpengarapan man Tuhan, kai pe si adapi kita i bas jabunta buat metua e, Tuhan tetap nampati kita. Jadi enda harapen kami, kam pe sehat mejuah-juah. Sanga marenda telu kam la pernah rubat, ola kari enggo dua kalak nari pe rumah, us rubat. Ai, bage ate kami. Jadi tetaplah kam pe semangat, segelahna anakta pe malem atena, agia pe ia i bas kuta si ndauh. Jadi enda me kata si banci ipeseh kami atas runggun GBKP Gedung Johor, tek kami perjumpanta i bas sada wari enda iberkati ras pasu-pasu Tuhan. Bujur. Kami i bas gelar Moria Runggun Gedung Johor ngatakenca man anak kami Yohana ras Peri selamat menempuh hidup baru. Jadi kami pe Moria enda ngatakenca, lebih enggo alokenndu pasu-pasu i bas gereja. Jadi bagi kam Yohana, enggo kah kam jadi Moria, bage ka Peri enggo jadi Mamre. Jadi pindo kami ikuti nakku, kegiatan Moria bage pe Peri. Jadi, ula rubat-rubat, ula rubat-rubat, ingat janjindu man Tuhan, tetap setia. Tetap setia. Bage ngenca man anak kami Yohana ras Peri, man kam abang kami Barus mergana, kam pe duana sehat-sehat. Bage ngenca banci belasken kami i bas Moria Runggun Gedung Johor. Bujur. Enda kami Runggun Gedung Johor, mulai Mamre Nasaret, nak Mamre Taman Eden, Mamre Galilea, Mamre Kanaan, Jerusalem, dan Mamre Betlehem. Je kami kerina lih. Bicara lagi ya, idahndu kami je, tapi bas pasu-pasuna bas grup ndai enggo katakenna kerina e. Jadi, ayola kitik-kitik ukurndu, bagi ni si pemena ndai, ai kami pe tedis jenda rombongan Mamre, gelahna erjingkat-jingkatna kam ku gereja ras-ras kita muji muliaken gelar Tuhan. Sebabna idahndu arah kita gereja kang nina ketua PJJ-ta ndai, teridah ka kang enda, cuman kalimbubuku ka kal baru sete ku ka, cuman terpaksa ka i kerika. Jadi, ola murah-murah ukur. Tuhan si masu-masu kita, rajinna kam Mamre, rajinna kam gereja, bage ka pe man anak kami, Permata, enda lanai ka Permata me dagena. Jadi, man permen kami, rajin-rajin kam enda enggo jadi Moria. Sekali Moria, enggo ndai ngerana kam Moria, tentukenlah kari ja kam arapen kami, jenda ka gelahna tambah ka Mamre Taman Eden. Senina kami enggo semangat e me dagena. Jadi aturkenndulah kari ja kam gereja. Jadi, bas kami runggun Gedung Johor nari, Tuhan si masu-masu kita kerina, i ja salah lepak kami ngerana, mohon maaf, bujur. Perlebe kami i bas gelar Majelis Runggun GBKP Gedung Johor, rikut ras kerina ngawan ni perpulungen ngataken man kam keluarga Barus mergana ras Ginting mergana. Selamat i bas kam pejabuken anak, bage pe man kam kekelengen kami, Periadi ras Yohana, selamat i bas menempuh jabu si mbaru. Kekelengen ni Tuhan, terkhusus lebe man kam kekelengen kami, keluarga Barus mergana. Ya, meriah kel ukur runggun gereja i bas kam enggo banci mpejabuken anak, aminna gia e anak si sada, me bage. Nah, tapi kam enggo banci ikataken cawir metua, i bas kam enggo banci naruhken anak njabuken bana. Harapen kami maka kam pe reh sehatna terus ku lebe enda, ertina ras-ras kalah kita i bas dahin-dahin gerejanta ku lebe wari enda. Endam arapen kami selaku temanndu si sada perpulungen. Ya, kam enggo bagi si ngerondong nina kin ndai, ketua PJJ, bage, enggo dua-dua bage maksud kami. Kam nari ngenca dua-dua. Maka lanai lit je, ya, si ngolangisalah, si jadi hambaten i bas, ya, dahin-dahin, banci ras kam ngaturkenca. Maka ola ka kerna i bas kam enggo dua-dua e, si baba dalanna, me bage, la kam mejile akap kami. Memang melungun nge keri tangtang ne, saja adi ku perpulungen kita meriah siakap. Nah, enda akap kami sitik, kami pe tuhu-tuhu malem ate kami i bas penenahkenndu kerina perpulungen Gedung Johor, Runggun Gedung Johor i bas lakon enda. Jenari terkhusus man kam pengantin duana. Ya. Adina Yohana enda kuakap ntah labo aktif kal bas Permata selama enda me bage. Kupepayo ka pe Periadi enda kurang kang kuakap mediate ia i gereja adina i jah bagelah. Aminna gia la aku ku jah, ya, kupepayo kurang kang kuakap, soalna sektorna pe la tehna. Jadi, harapen kami i bas runggun gereja, ya, adina enggo kam erjabu, ya, tutus kam i bas dahin-dahin gereja. Enda harapen runggun gereja. Kecuali ndai kalimbubu kami ngerana. Arah runggun gereja mindoken tutus kam i bas dahin-dahin gereja. Terutama, ya, Periadi ku Mamre, me bage. Kuakap Mamre melala nge temanndu e. Sebab enggo nge nterem teman-temanndu leben erjabu, me bage. Jadi lanai kak ndu kari mesera. Yohana nge kari erlajar. Erlajar ia kuga ku Moria. Tapi dahndu labo lit si metahat. Tek kami, adi ersada arihndu duana i bas dahin-dahin gerejanta, subuk kam tading pagi i Penen, tutus kam, bage. Nah, aminna gia bagi kata kami ndai, Yohana la menjalani, ya, keaktifen i bas Permata jenda, tapi cidahken i Penen kam sebagai Moria yang aktif, bage. Jadi, enda me akap kami selaku runggun gereja, ya. Runggun gereja si mengingatkan kembali, gelahna kam pe diberkati Tuhan jabundu duana. Tetap kam erlajar, ya. Jadi man bandu pe keluarga Ginting, ya, enda pe selamat man bandu. Tuhan si masu-masu kam kerina, ersada arihndu kerina. Bage me akap kami, ya, si banci ibelasken kami, adina soal kata-kata perjabun, enggo nge enda melala ialokenndu i bas wari si nderbih nai. Bagem, Tuhan si masu-masu kita kerina, bujur. Jadi i jenda kami i bas CU Arih Ersada mewakili kerina temanndu si 168 anggota CU, Makana kami ngucapken man bandu teman kami, selamat kam pejabuken anak kekelengen tengah-tengah jabu. Arapenta makana jabu anakta enda datkenna jabu si harmonis, sada arihna seh Dibata pagi nirangken jabuna. E makana kami ertoto, i ja i bas perjabun anakta enda makana ibereken Tuhan tuah anak dilaki ras anak diberu. Man bandu anak kami, makana orang tua nande tengah jabu, emkap salah sada anggota CU Ari Ersada, adina i bas mamakndu enda gabung aras CU kuakap kam pe, enggom itehndu kuga, e makana harapen kami, lawes kam kari kuta enda nari, lawes kam ku Penen, makana kam pe pagi ikutlah masuk ku bas CU Ari Ersada. Perlebe kataken kami bujur man Tuhan Dibata, i ja i bas pengarak-ngarakna, dan si denga kita pajek cinder i bas balai desa enda. Jadi, kami erbelas i bas gelar pemerintahan desa ngatakenca man kam keluarga Barus bage pe Ginting, selamat kam i bas pejabuken anak. Toto kami jenari ku lebe sehat-sehat kita kerina. Jadi terkhusus man pengantin pe selamat i bas kam manteki perjabun si mbaru. Jadi sada hal si penting selaku masyarakat Indonesia yang baik, jadi tentukenndu i ja kam tading. Baik kam tading i kuta Penen, ntah pe i kuta Desa Delitua, segera urus administrasindu. Baik kartu keluarga, KTP, ras si debanna, karena e sangat penting. Jadi, segera kari tentukenndu ja kam tading, adi pe Desa Delitua kam tading, buatndu surat pindah kuta Penen nari, ntah pe sebalikna, adi bas Penen kena bertempat atau pe tading, segera urusndu perpindahanndu Desa Delitua nari ku Penen. Jadi, enda pesan kami, sekali nari kataken kami, selamat man kam kerina keluarga, Tuhan si masu-masu. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bage ka pe, i bas perjabun anak kekelengenta, Ika beru Barus, Priadi Ginting Munte. Endam, i bas kerehenndu kerina, ikataken kami bujur. Bage ka pe perpulungen Taman Eden isempatkenndu reh ku balai desa enda kerina, emkap i bas kerja peratanta anakta kekelengenta. Bage ka pe kam pengurus CU, enda pe kataken kami i bas kerehenndu bujur. Jenari Tuhanlah pagi si masu-masu kam sada persada. Endam i bas kami nari keluarga Bapa Ika Barus. Bujur ras mejuah-juah kita kerina. GBKP si malem enda seh kal riahna teman senina. Ku ja pa pe lawes kita ringan, la kal kocap bandra. Dabo. Ya. Datang untuk memberikan ulos ataupun kado untuk marga Ginting sama boru Barus. Jadi kami di sini banyak ini yang datang ini, Ting. Yohana. Ada yang dari Sibolga, ada yang dari Laguboti ini. Menandakan kami sangat senang atas pernikahan kalian ini. Jadi untuk itu, karena untuk menghargai dari mamak udamu atau mamak tuamu dari Toba, kita berikan sepatah dua kata untuk memberikan nasihat kepada bere kita. Nah, yang dari Toba dulu. Semoga Tuhan memberkati segala perjalanan rumah tangga kalian, menjadi rumah tangga yang berbahagia, menjadi rumah tangga yang takut akan Tuhan. Selalu mengandalkan Tuhan dalam segala pergumulan di dalam keluarga. Tuhan pasti mendengar dan menolong, memberi jalan solusi yang terbaik. Dan kalau ada permasalahan dalam keluarga, kalau boleh diselesaikan berdua aja, nggak usah, maksudnya sampai keluar dari rumah ataupun mengadu sama papa mama. Tuh, apapun pengerjaan kalian, semoga Tuhan memberkati dan cepat diberikan momongan sama keluarga kalian. Terima kasih. Kami sampaikan kepada among kami. Kepada Ika, sering datang ke rumah ya, senang aku karena kamu bere datang ke rumah tulangnya. Begitu juga dengan itu ya, i jahamu doh hula-hulamu nak. Ya, terima kasih. Semalam kalian sudah dari gereja, terpasu-pasu dari gereja melalui hambanya. Jadi, terima kasih banyak kamu, Ginting dan Ika, bere saya, menjadi keluarga yang bahagia lah ya, di tengah-tengah masyarakat, terutama di tengah-tengah keluarga dan juga di depan Tuhan. Macam payah aku ngomong kalau bahasa Indonesia umpasanya. Jadi bahasa Batak dulu umpasa aku bilang sama kalian. Tubu ma hariara di holang-holang ni huta. Amanta Dibata Raja, sai dilam ma tu hamu anak na sangap dok boru na meroha. Suang-suangi tu hamu ito dah. Lae ya. Andor halukka ma dipatugu-tugu lembu. Andor hatiti ma dipatugu-tugu erboh. Nang-nang ma hamu saur matua laeku dot ibotongku mangiring-iring pahompu. Sa tu marnini tu marnono. Gitu. Jadi on ulos on, ini ulos ini Ika sama Ginting hanya ngulosi badannya nih. Tapi kalau tondi kalian, Tuhan yang mengulosi. Ya, cuman itulah yang bisa kusampaikan sama kalian berdua. Kupasak matu kamu. Cucuku ini masih muda. Opungnya terkejut, pesta aku, katanya. Ya, jumpa beberapa bulan yang lalu di Medan kami masih kecil kutengok. Tapi puji Tuhan lah, ya. Mudah-mudahan jadi keluarga yang berbahagia. Jadi pesan opung Pak Ginting sama cucuku ini, ini masih belia, belum ada pengalaman. Kalau orang Batak bilang, anjulah, ya. Mengalahlah sama cucuku ini, ya. Karena, ya, masih belia dia, masih umurnya belum ada pengalaman. Jadi begitu juga, ya, kam pun sama mertua, sama boruku si Mei, ya, sering-sering datang ke rumah, ya. Jangan nggak dikunjungi mertuamu, ya kan. Walaupun nggak bawa buah, buah apa kau sama mertua, sering-sering datang kunjungi mertuamu. Sama ke rumah opung di Pakam. Nah, begitu. Ya, datang ke Pakam, ya. Jadi mudah-mudahanlah pada hari ini resepsi pernikahan. Kalau untuk pemberkatan dari Tuhan, tadi semalam kan, camkanlah itu apa nasihat para pendeta yang diberikan kepada kalian, itulah sebagai modal kalian untuk membentuk rumah tangga. Mudah-mudahan tiada yang mustahil di hadapan Tuhan. Dan juga camkan apa kata-kata pengetua tadi sama kalian, jangan hanya berlalu aja, dicamkan ya. Apa tadi nasihat-nasihat orang tua ini, dicamkanlah dalam membentuk rumah tangga, supaya rumah tangga kalian langgeng nanti. Baru ada pesan opung, terutama, apa namanya nih, cucuku, dalam rumah tangga itu kuncinya satu, itu keterbukaan dua belah pihak ya, terbuka. Yang mau berutang, mau apa, dua-dua sama. Untuk bikin modal contohnya. Jadi jangan ada satu-satu orang begitu ya, kebijakan begitu. Di kantornya ada kebijakan, kalau di rumah tangga harus sama kalian, terbuka. Jadi supaya saling mau rugi, mau untung sama tahu. Itu maksud opung ya. Itulah pegang keterbukaan, itunya kunci di rumah tangga. Jadi, nggak pala banyak lagi yang saya utarakan sama kalian karena sudah banyak teman-teman pengetua ataupun pendeta semalam memberikan kata nasihat. Itulah dicamkan dalam hati. Kira-kira begitu. Jadi soal umpasa ni halak Batak, pidan tikor hujur tutup penitapian, tusi au mangalak ase, tusi ma dapot persaulian. Ema tu. Jadi dison, pasangap pai ma use, kami sangap tu tulang kami. Tinggo deh. Ngerana aku emkap untuk si erjabu, adi nderbih enggo kam erpasu-pasu, erpalasken kata Dibatalah pagi ban bas jabundu. Selamat kam menempuh hidup baru, sehat-sehat kam menjalanken jabundu. Bage ka pe man kam keluarga Bapak Ika, enggo kam pejabuken anak, enggo sehat-sehat kam kerina, murah rejekindu. Aku pe labo ngerana tibarem, bujur. Ikataken kami man bandu, anak beru kami Barus mergana ras beru tulang kami beru Tarigan. Sebab tenahkenndu kami, enggo kami reh. jenda lit i bas mejuah-juah. Bujur kata kami man bandu. Jadi man bandu, bere-bere kami, si beru Barus ras si Ginting mergana. Gatap-gatap si bulung sirih, gapana ku batang paula. Bekasndu natap duana ras bekasndu milih, ula kal kam pagi erkade ola. Maka bage ningku, sebab nderbih enggo kam ngalo pasu-pasu i tengah gereja i Dibata nari. Jadi gua nina, reh nindu duana kam, senang tah sera, sakit tah sehat, tetap kam kukelengi nindu duana, duana kam. Jadi ingetndulah perpadanenndu ras Tuhan. Nah, e makana kelenglah atendu. Pehaga bapandu ras nandendu, gelah umurndu ipegelangndu bas pertibi enda nina. Pehaga Ginting mergana ras Barus mergana. Nah, enda me. Kami pe ertoto man Dibata, Tuhan si masu-masu perjabundu kerina, sehat-sehat, jumpa rejeki, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu. Enda me toto kami man bandu, bere-bere kami ras Barus mergana kerina kam sekeluarga anak beru kami. Mejuah-juah ras Dibata si masu-masu kita kerina, bujur, tambah. Bas wari si sendah kita pulung jenda erkiteken kempu kami, wari pe mejile. Jenari man bandu, anak beru kami, anak beru ningku je, lang situhuna aku pe kal mbubung bandu e, kam Barus mergana ma bage dage. Saja aku Tarigan. Nah, jadi man bandu anak beru kami, sangap pejabuken kempu kami, ras kena pe sehat-sehat duana renda ku lebe, kerina kena ras temanndu sedalan e kari ikut ras gamet. Asa genduari kuidah cerah nengayo kena kerina. Jenari man bandu penganten duana, si penen nari kam, kuakap begindu ndai lagu India ndai, ai seninangku si pemeren. Gelah tehndu kari, nandaina nomor 2, nandaiku sintua. Em si rende ndai si jenda ndai. Jadi man bandu penganten duana, jumpa anak dilaki, jumpa anak diberu kam, jenari mekade-kade. Ula bandu erdubahen kade-kade si ras dilaki ras si diberu. Metenget kam. Ola kari ja pe kerja-kerja pagi, 10 kali tenahkenna sekali pe la kam je. Ula bage. Ai perlu. Sabap lanai man bapandu nari undangen, enggo man kena duana. Maka gegeh ncari, Dibata tetap si masu-masu kegeluhen kena kerina ras sangap ncari. Bujur. I ja berekenndu ka man kami lebe kalimbubundu lah ningku sekali, Saragih ntah pe Ginting mergana. Buai lebe bujur kata kami, bas jam ngerana enda sehat-sehat ta kerina. Kutujuken lebe man bandu, bere-bere kami ning kami lebe sekali lah ningku, Ika, namun pun kam na berumah tangga muda, mai, belajarlah kam nanti di penen sana sebagai orang tua, ya. Memang kami pun taunya kam masih muda, tapi kan lit ka nge pepatah, jong muda e pe adi paraken metua nina. Enda pe kari bage kal damai, ula kam rubat-rubat. Man bandu, bere-bere kami si laki Peri, lebih tua nge enda kam dah kami daripada bere-bere kami si beru. E maka kam terbeluh kal kari ngata bere-bere kami e, temanndu e. Sebab kam pe erbi enggo ngaloken pasu-pasu, kai si janjikenndu erbi, bagelah kena kari dalanken kena. E makana, ula kena rubat. Adi beru Barus e, Peri, ia beru kabupaten terkenal. E makana, ya, uga gia kari dahndu kin sekali pengulahna, ula kam minter merampus. Aku dahndu adi Ginting e enggo kunanami, sebab enda pe rumah Ginting. La lit rampusna. Metami nge, maka kam pe gerbege. Man bandu pe Mama Ika ras Bapa Ika, sehat-sehat kam jenda nari ku lebe. Kam enggo cer metua. Ula rubat adi ula kari bage kata si lebe ndai. Dua-dua nari kan enggo rubat. Telu sangai lang. Man bandu pe bage ka nge pihak Ginting, arah penen nari. Labo mbue toto nge enda ngenca terbereken kami, bagem ngenca belas-belas kami. Bujur. Buat edak kami, Dak, jangan kecil hati ya, jangan sedih ya, Dak. Nggak bisa Mamak datang, ya. Gimana lah ya, si Anes pun taunya Dak kan, udah kasih tahu lagi kecelakaan kan. Jadi inilah kami, jangan kecil hati ya, Dak. Kayak mana lah, masih panjangnya hari-hari kita. Mudah-mudahan sehat kita semua, panjang umur, kita bisa ketemu lagi, ya, Dak, ya. Buat mempelai, selamat menempuh hidup baru. Semoga rumah tangga kalian ke depannya bagus dan sehat-sehat, panjang umur. Jaga mamak ya, Nang, ya. Kan cuman sendirimu, ya kan? Iya, kami percaya samamu, kau anak yang baik, ya. Sekian dari kami, terima kasih. Perlebe aku ngerana lebe, aku jenda perkempun erkiteken Tarigan Tambak. Bagenda ia, gelah tehndu kari, kam impal kami, Bang Makmur semangat, bibi, nandendu, Tarigan Tambak bebere Milala, kami Milalana. Dua nai bulangndu Tarigan Tambak enda, duana muat bibi bapa. Jadi enda, reh kam ku rumah, jumpaindu aku, ngalo kam pagi je impal bas perninin, tah pecigen nindu sendah ndai, salah, aku la kadi-kadi bengkila, kadi-kadi bibi aku ningku bandu. Sebab aku erkiteken kalimbubu kalak Tambak aku, gelah tehndu kari ia tuturinna, bagenda me ia. Jadi enda bas si enda bujur ningku bandu, reh denga kam ndahi aku, ingetndu denga aku. Walaupun posna salah bandu. Enda dalinndu erlajar pagi. Bagenda me ia, reh ningku, genduari, selamat kam bas pejabuken bebere kami. Sebab bagenda ia. Kam kempu Milala kam, gelah tehndu pagi jenari ku pudi kam kempu Milala. Memang agak erbalik sitik, aku kempu Tambak, tapi kam kempu Milala. Jadi bage ia, gelah tehndu pagi ia tuturinta bas kalak Karo. Bage me ia. Jadi, situhuna mbue, lit denga nai piga-piga mamandu kalak Tambak. Tapi kusungkun kam ndai la reh mama nindu. Piga-piga kalak, bahkan si terombona pe kerina mbue denga Deli Tua arah kebun sayur, tapi erkiteken sitik kita beda kade, beda kaidah lah. Mungkin ia erkiteken bulangndu ndai muat kalak Mandailing kai kerina agak la ia, agak mundur ia ku adat Karo enda bage ia. Sebab si kueteh pe piga-piga ras impalndu arah mamandu juma sada sekolah pe aku, lanai tamana Tariganna. Gelarna e lanai tamana Tariganna. Jadi ya, enda labo jadi persoalan banta. Yang penting, mengakui ndu nge kam bebere Tambak. E saja. E saja ia. Jadi enda me ningku, bas enda selamat kam bas pejabuken bebere kami, ban kam kerina anak beru menteri kami, ban bandu, kutujuken bandu sada nari, ban bandu, bebere kami, beru Barus, inilah aku, mamandu, puang kalimbubu bapakndu, dari Deli Tua Kuta, dekatnya kita ini, dusun 1, kalian dusun 3. Cuman, bali si biasana e, labo angka bapandu enda uga kal pertutur kami. Padahal adi kuinget merenda, Bang Mangat, reh ku rumah ia, kataken bapa merenda, gelah tah kau pagi, Mangat, nandem bebere Milala, aku si mada nina bapa merenda. Tapi ia, ntah uga makana bas lawes bibi pe la tehndu kami, la tah, la salah kami, la kabo salahndu, berarti la tehndu bage saja nge. Jadi inilah kami, Deli Tua Kuta. Aku kalau ke Deli Tua Kuta kam nanti, Bapa Sartika, Mardi. Nah, itu nama aku Deli Tua Kuta. Kita tinggal di Deli Tua Kuta itu ada nanti rumah kita di kampung, di Kabas Juba. Jadi inilah aku, puang kalimbubundu. Jadi ban bandu kam, bebere kami ningku, Ginting mergana, Penen nari, cuman, enda pe sendah enggo buatndu beru Barus. Enda genduari, biasana e si ngkelengi ia turang kami arah impal kami, enda sendah mulai kam. Kam enda si ngkelengisa. I bas kelengi e, ya, uga kin biak perjabun kalak Kristen, bage ban perjabunndu, adi kerna ajar nindu, aku labo beluh ngajarken, sebab ngasa-ngasa genduari umur nge enda enggo metua. Nah, tapi adi pasu-pasu kam rebih, begikenndu kata pendeta, la banci salah perjabunndu. Sebab adina kam jenari enggo jadi Mamre, enggo jadi Moria, lit enggo aturken moderamen bas kegeluhen gerejata kerina GBKP, kai si harus silaksanaken, uga kin kita eranak kuta, ersenina, erdibata, je enggo lit kerina. Saling belajarisa kita, sa aku pe erlajar denga nge. I bas e bage me ningku bandu. Mungkin piga-piga wari kari tah jumpa pe kita kari usur. Aku pe usur nge ku Penen. Aku Penen ada, kalak Bukit enda kalimbubuku. Mama Salam, Nuah, Bukit, Nuah, Kuit, e kalimbubuku. Mamaku kal. Jadi enda me kal tehndu ku Penen ah kari ya. Iya, pertama dulu lampu terang. Mana tadi lampunya tadi? Ah, on ma perjolo. Tiop ma nantulang. Ah, baru ini. Baru ini, ya. Ayo. Ada siap-siap kam anak beru Ginting, arah pudi. Oh ya, kasih aja dulu, nanti baru ngelosi. Iya, kasih sama pengantin. Iya. Oke. Baru tikar itu nanti sama bantal. Tikar sama bantal itu terakhir, nggak apa-apa. Ayo, kasih. Semua udah diberkati Tuhan. Ya. Oke. Nggak tulang. Jadi itu hita. Asa merbaris mana ulos. Perjolo ma jo. Ulos ma. Ini tulang Muting. Ting. Oh, Ginting, tulang. Nah, itu mertuamu isi Mei. Nah, ini dari Pakam. Nah, ini dari Sibolga ini. Ah, bangga dia pestamu ini. Nah, ini dari Laguboti. Nah. Ini dari Medan. Tulangmu ini. Ya, ini dari Medan ini. Ini besanmu ini. Dari tanah Jawa ini. Ini dari Medan ini. Iya. Singalo perninin, singalo perninin. Iya. Adi lit luahndu, enggo banci cebinken langsung. Iya. Iya. Lanjut. Singalo ciken, singalo ciken. Lanjut. Ya, Lanjut. Iya. Kau? Horas, horas, horas. Iya. Mehamat kita landek nandangi kalimbubunta, enggo banci erdalan kam si uba kampil. Iya, ku jenda, ku jenda. Salam, salam, salam. Salam. Iya. Iyo. Iya, anjar-anjar kita kerina berkat. Iya. Terus. Terus, terus. Terus. Iya, bage kin nge, adina campur-campuren peradatenta labo dalih, saja ngenca tetap si mehulina silakoken. Iya. Iya. Kemari, kemari, halo, kalau udah siap, kemari. Kalau udah siap, kemari, ya. Ya, kemari, kemari. Ku jenda kita, ku jenda. Ku jenda kerina, ku jenda. Erbaris kita, erbaris. Alaken ku kalimbubu ah, erbaris kita. Iya. Iya, rodak-odak kam ketisik ras kalimbubunta, asak terleben. Maju, maju. Kemari, kemari, kemari Mama Ika, ya, Mama Ika kemari. Ayo. Ya udah di sini. Ayo, hadap ke hula-hula, kalimbubu. Oke, terus maju, maju, maju. Maju sedikit. Iya, udah. Maju kam hula-hula kami, maju. Ayo. Mundur kita, kita mundur. Oke. Udah, antar hula-hula kita sekali lagi, antar maju. Antar maju. Mundur kam hula-hula kami. Iya. Oke. Udah, tahan aja di situ. Kita mundur sedikit. Mundur sedikit. Tahan kam kalimbubu kami. Oke. Oh iya. Iya, udah bisa, udah bisa menari bersama. Silakan. Iya, dage, man bandu kam kerina kalimbubu kami. La erpilih, la erdubah. Iya, bagenda-bagenda mpakap. Acara si aturken kami man bandu, erkiteken si empo pe lang acarana. Maka ibaleng-balengi kami kari bas perlandekndu la sangkut-sangkut ukur. Jadi begitulah tulang ya yang bisa kami aturkan ya. Man bandu si erjabaten, atur buku gendang no. Dabo. Iya. Luahndu sukut. Iya. Ayo kowe. Oh, iya. Enggo lit denga, enggo pas e mas-masna enggo. Iya, e nakku bereken nandendu ras bapandu kerna tudungndu nakku. Tandana kam enggo sah jadi tua-tua. E makana sehat-sehat kam mejuah-juah i bas perjabunndu sekalenda. Bage nina orang tuandu. E maka endesken kerna kapuh tanda kela. Iya. Man bandu kam Ginting mergana, Priadi. Enda bere gelem kam buhe. Lang aku dung ngerana pe ue gelem bagena kin. Tangkap saja bagenda bandu. Ula lebe buatndu. Iya. Enggo? Iya. Ibereken mamandu kerna sampan man bandu. Tandana kam enggo sah jadi tua-tua perbulangen. Jadi, i ja pagi ertenah kalimbubunta, makana ai lanai bo banci la kam pagi pakaindu kampuhndu sampanndu. Ersampan pagi kam reh tandana kam mehamat, bage me ning kami. Ma enggo nakku. Iya, bage me ning kami. Iya, e makana sada nari, aloken enda. Bagenda. Enggo me enda asa gegeh ras ukur lit, adi kerna permenta enda enggo me enda iajarken kalimbubunta i rumah. Saja ngenca tek kami melala denga kekurangenna. Jadi enda bereken kalimbubunta, emkap tudung nandangi kam orang tua. Makana gelah iajar-ajarindu pagi kerna permenta beru Barus e, gelah alu bage pagi ietehna guna nempatken dirina i tengah-tengah jabundu kam Munte mergana. Enda bereken kalimbubunta tudungndu. Gelah kam pagi jadi bibi permenndu e, gelah ngasup kam pagi ngajar-ngajarisa. Labo atena kam jadi si metuana, tapi jadi bibina kam pagi. Kam pagi jadi beru Barus nandangi permenta beru Barus e. Bage me ning kami, ma enggo so.